ndizaquka okanye ndiza kuwe kamsinya yenze iimfazwe nabo ngalo ixele lomlomo wam. Lowo unendlebe makayive into ayithethayo kuwo amabandla. Lowo uyisayo ndiyakunika ukuba adle kuyo imana efihlakeleyo. Ndimnike ilitye elimhlophe, elityeni apho ke igama elitsha libhaliwe, lingaziwa bani ingenguye olamkelayo. Ngenkosi ehlala ekhaya ezulwini ingasikelela ngokufunda kwelizwi layo ngokude bengaphakade. Amen. Amen. Sikhunjuzwa ngebali kaBhileham or rather uBalaam. Bathi abaninzi this was a strange prophet or a weird prophet ngenxa yezenzo zakhe. But umdla wam awukho kwezi vesi sizityhilileyo. Umdla wam ukwincwadini yoMeya chapter 22 lapho elibali lenzeka khona. Now ngexesha in chapter 22 kwencwadi yoMeya apho sidibana khona nokumkani uBalaki noBeleham. Kusemveni kokuba ngaba uSirayeli isizukulwana esaphumayo eJipute sokuqala ngeli xesha sesiswelekile. The unrighteous nation ngeli xesha seliphelele entlanga. The children of the old generation yiyo ngoku esaksidayo ukuba lilidle ilifa uThixo bebathembise lona. Now this righteous nation is ready ukuba zilidle ilifa eliseKhanani elathembiswa nguThixo kulo. Now abantwana baThixo basendleleni. In this point in time bajongene neJeriko phambi kwabo, basandiwela umlambo iJordani, bakhembishe at the borders of Moab. Now eyona problem ekhoyo kweli bali, ukumkani uBalaki, the king of Moab, is troubled Israel okhembishe at the borders of Moab, because it is a threat ukuba a nation ifike izoma at the borders the nation yam, and therefore the king is required to do something about that. Ukumkani uBileham eyona nto emtrouble-ishayo ingoba uyiqonda kanye ukuba ngaba akanawo amandla to conquer Israel, because uyawazi amandla uSirayeli anawo ukuba uSirayeli wahamba noThixo ophilayo. Now uSirayeli ukumkani uBalaki have just heard into eyenzekileyo in chapter 21 as already chapter 22. uSirayeli besandukonquerisha the Amorites ukumkani uSihoni. Now iAmori bakunye neMoab bizizizwe ezimeleneyo. Now ukumkani uMoab have just heard that the conquer that Israel just did ukumkani wama-Amori, and now is fearful. uSirayeli is at the borders of Moab. Now uSirayeli ukumkani eqonda kanye ukuba ngabana akanawo amandla wokulwa kwakunye noSirayeli, kwaye is required to do something kuba there is a nation camping at his borders. Now ukumkani sends a message ukuba ngabana ukuba uBalaam makeze ukumkani so that he may go and curse abantwana bakaThixo. Now the message iyafika ukumkani to the prophet Balaam. Ifika lo mfo esemlanjeni, and he receives this message. Lo mfo athi bangabana to these messengers of the king, kalkenime madoda ndizaphinde ndinike ilizwi, makinqale ndiyoreconcile noThixo wam. In the middle of the night uThixo visits this man. Athi uThixo, ngobani la madoda ahleli kwakho Balaam? And now Balaam athi axelele uThixo, and God is asking, not because akayazi ngobani la madoda. Now uBalaam addresses uThixo ba ukumkani senze delegate ukuba mna mandiye kuye so that ndiyoqalekisa uSirayeli okhemshe at the borders of Moab. Now uThixo
gives a clear message to Balaam that uze ungayi ukuyoqalekisa abantwana bakaThixo, because Israel is blessed, and as we know that Abraham, Jacob and Isaac, they were carrying these blessings. Also Israel, as he is going, who carried the bones of Joseph, and Joseph declared to them that xa bephuma eJiphuta ze emathambo akhe bangawashiyi konke bahambe kanye nabo, because uThixo ubathembise ilizwe. Now uBalaam received this message that makangayi ayobaqalekisa amaSirayeli. But King Balaam, indeed nalakaya uvuka ekuseni King Balaam, prophet Balaam, and uxelela namadoda uThixo uyandalela ukuba mandini, and therefore andizokwazi ukuhamba kanye naye. And I like this relationship phakathi koBalaam kwakunye noThixo. Relationship leyo bekunganathi sinayo noThixo wethu. uBalaam receives a temptation at his doorsteps ukuba ngaba makahambe ayoqalekisa uSirayeli, but this man does not give an answer. Uthi khanini madoda ndikhonsale kwakunye noThixo wam, and he receives a message kuThixo wakhe, and he goes back to the messengers and says to them uThixo uyandalela ukuba mandini. Bekunganathi kwi-decisions esizenzayo bekungaqala singareconcile kwakunye noThixo wethu. There are many broken homes, there are many broken marriages, because sithathe i-decisions singakhange sireconcile kwakunye noThixo. Ezi-delegates bezisuka kuKumkani ziyahamba zisa i-message kuKumkani, and now uKumkani comes back with more representable delegates uBalaam, and with more money to bribe uBalaam. Iyafika kwakhona uBalaam gives the same answer, uthi banga uKumkani angandinika his palace or his fields with silver and gold, and because ukugqithela kwento uThixo ayithethileyo. But in his answer uBalaam but madoda khanilaleni apha kwam nani, so that ngizophinda ndive kwakhona uThixo yintoni enye into onophinda ayithethe. And now this is quite interesting, because ekuqaleni uThixo gave a clear message to Balaam that Balaam suhamba naba bantu because uSirayeli ndimblessile. But uBalaam is testing God that makhe ndimlinge uThixo mhlawumbi ikhona enye into azaphinda ayithethe. Amaxesha amaninzi i-disaster ezinkulu ebomini bethu ziza in small ways, because we allowed ngeli xesha sixelele ukuba le nto suyenza. Balaam could have said no, but lo mfo wavuma so that uThixo azokuthetha enye into. Bekunga singawuthobela umthetho kaThixo xa uThixo ethe le into soyenza, bekungake singangayenzi. uBalaam alalisa ke lamadoda apha kwakhe. uBalaam elinde another answer to God. God visits Balaam. uThixo une-tendency to read our hearts more than what we portray ngemilomo yethu. uThixo uyayazi that Balaam une-desire to go ayomqalekisa uSirayeli, because what Balaam longs imali ayithembiswe nguKumkani. And now uThixo ufika kuBalaam ngobusuku once again athi bana ukuba la madoda aze kuwe to pursue you, to go with them. uBalaam azange nomfo wavuka kusasa wayibethi esile lakhe lahamba. And now as uBalaam ehamba, ithi iBhayibhile uThixo wavutha umsila. Uvuka kusasa uBalaam akhwele esilini lakhe ahambe. Esona sizathu esibangela uThixo athi kuBalaam go with them, akusuko uThixo is approving uBalaam in his sinful course. Actually uThixo uyamvumela uBalaam ukuba ahambe in this sinful course afuna uyithatha, because uyayibona that he is determined kwesi sona afuna ukuzenza. Uyambona ngoba uBalaam
his heart is filled with sin, and therefore mandigrante le nto ayifunayo. uYesu uthi kuJudas bana le nto ufuna uyenza khawuleza uyenze. Not that uYesu is actually permitting Judas uba commit isono ambetray, but uyambona uJudas ugreedy, uyayifuna le mali, and also uyamvumela asenze isisono because yile nto ayidesirayo uJudas, so that ekugqibeleni azobona uJudas that he betrayed an innocent soul uYesu Kristu. And also now uYesu Kristu in this instance uyamvumela uBalaam ubambe this sinful course, so that azobona ekugqibeleni that le ndlela ayihambayo ayizomsandala. And therefore wamvumela uThixo ukuba ahambe uBalaam nendlela yakhe. But his way, uBalaam, uThixo sent an angel to oppose Balaam in his route. But a strange thing happens as this angel is opposing Balaam. Ithi bana ingelo idonki ekhwele uBalaam yiyo ebona isithunywa, but uBalaam the prophet akasiboni isithunywa. This is why Balaam is so strange. As this donkey ibona esisithunywa is opposing uba uBalaam angaqhubekeki ngale ndlela yakhe, and therefore so esisithunywa sivala indlela. So if this is the pathway, the red carpet, isithunywa sime right here, so indlela for this donkey ayikho actually. So for 3 times the donkey tried to stop okanye when it's being opposed the angel ime phambi koBalaam, and ngalo lonke ixesha the donkey is responding kwi-angel eme phambi kwayo uBalaam uyayibetha. And then le nto yenzeke for 3 times wade uThixo wawuvula umlomo idonki, because uBalaam ngenxa yesono that he's feeling his heart akayiboni akayiva into eyenzekayo ecaleni kwakhe, des uThixo wavula umlomo idonki, and then le donki yaqalisa uthetha kwakunye noBalaam. And the strange thing, uBalaam akakhwankqiswa ukuthetha kwedonki. uBalaam ayikhwankqisa into yokuthetha kwayo idonki, wasuka uBalaam wathetha kwakunye nayo le. Bendicinga uba xa ethetha nayo uBalaam beza le donki kutheni uthetha nje, but wasuka uBalaam wathi kutheni ungenza isidenge nje undibuyisela ntoni. Yeah. And then yenzeka this conversation deske uThixo wavula amehlo ke uBalaam. uBalaam waqalisa usibona isithunywa esime phambi kwakhe, and then isithunywa have a sword drawn. uBalaam waqalisa ukubona yonke le divine act ibisenzeka, le donki imane isima imane ibhudlule emadongeni, wayiqalisa ukubona the reason why ibisenza loo nto leyo. Ndiyafuna ukuthi bana le delay, le hindrance ibiyenza le donki was actually God's mercy, because sithi bana isithunywa chapter 22 verse 32, sathi kuye isithunywa sikaYehova, ulibethele ntoni na iesile lakho lamaxesha mathathu? Yabona uphume mna ukuza kukuchasa ngokuba ekuboneni kwam le ndlela iseyilisele. Landibona iesile lacezele phaya kum lamaxesha mathathu, koko lacezela phaya ngenxa yam, okanye ngendikubulele ngoku wena ndalisindisa lona. And therefore I'm saying this was God's mercy, this hindrance, because ukuba ngabana eli esile belingakhange liphephe esisithunywa, uBalaam could have been struck by that sword, but le donki yenza all this, it is because of God's mercy.
ezama ukuxelela uBalaam that le ndlela uyihambayo ayiyo le ndifuna kuyo. uBalaam uthi wakuyibona yonke lento isithunywa simxelela ukuba ngendibulele ngoku but usiyiswelele esile ugqiba ibetha. Now uBalaam kuthiwa wawa ngamadolo wasivuma isono sakhe, and then uthi khawusho ngosi ndijike. Now sithi isithunywa no sujika, continue ngale ndlela yakho, but say what I command you to say. Ahambe uBalaam adibane kwakunye nokumkani uBalaki so they may curse Israel. Ithi iBhayibhile yam bafika ezigangeni zikaBahali. uBalaam wathi makwakhiwe i-altar of sacrifice ezisixhenxe, kuziswe iinkunzi zenkomo ezisixhenxe kwakunye neenkunzi zegusha ezisixhenxe. So in each altar bekusacrificewa 2. So xa sifika in chapter 23, this is chapter 23, as uBalaam is doing this sacrifice, there are 4 prophecies uBalaam azaba kunye nazo as he's doing this sacrifice. Eyokuqala iprofesi azelayo uBalaam nxa xesha andizokwazi ukufunda yonke, but eyona message okanye what it concludes is that Israel cannot be cursed. Ukumkani uBalaki uthenge uBalaam so that he may curse Israel. Now xa efika uBalaam ukumkani yenziwa i-sacrifice, this man uphuma le-prophecy that Israel cannot be cursed. Ukuba safunda chapter 23 just verse 8, ndothini na ukuqalekisa angamqalekisiyo uThixo. And now that's Balaam, that's prophecies Balaam. The second prophecy, Balaam concludes that Israel is blessed, and also in the second prophecy, Balaam curses King Balak. And also in the second prophecy, siphuma okanye uBalaam uphuma nento okanye nobungane amsha be-nature kaThixo okanye his character, how good the character of God is. And the third prophecy, also Balaam blesses Israel and saying that Israel is beauty and he's mighty. And then after the third prophecy, King Balak fires Prophet Balaam. But what is interesting, uthi xa ezawuhamba umprofeti uBalaam ngobugqithiwe ngukumkani uBalaki, uthi by the way kumkani mandikuxelele into obungayazi. Yabona uSirayeli, now this is the 4th prophecy. Kanye xa selegqithiwe kumkani. So the 4th prophecy yenziwa kungekho zi-altars. There are no sacrifice that we made. King Balaam, Prophet Balaam, uza nale prophecy that Israel is victorious, and out of Israel they will come out a Messiah. And now my interest is what Balaam is saying, that out of Israel they will come out a Messiah. Chapter 23, or chapter 24, verse 17. Mabesithi ndiyayibona kungekhona ngoku, ndiyikhangele ingekufuphi, inkwenkwezi iphuma kwaYakobi, intonga ivela kwaSirayeli, iwaphanguse amaMowabi emacaleni wabini, ibagome bonke abengcwele. And now Balaam in his 4th prophecy uthi bana, I see him but not now.
I behold him, but not me. A star would come out of Jacob, a scepter would rise out of Israel. He will crush the foreheads of Moab. Now Balaam, in his fourth prophecy, he sees Messiah coming out of Israel. Strange as he was with Balaam, but God granted this man or used this man so that he could perform the prophecy seeing Jesus Christ. Balaam illustrates uYesu Kristu njengenkwenkwezi kwakunye nescepter okanye intonga. A shining star. Inkwenkwezi imele ukuba ikhanyisele okanye ikhanyise, right? And that's what Jesus is. Uthi mina ndikukhanyisele lehlabathi. A star guides. Back then, the ancient people used the star to if you remember, the wise men, they followed the star to see Jesus Christ. A star is a point of focus and guidance. Maybe a question should be asked, is Jesus your star in your life? Is he your focus? Is he your guidance? Or you are just focused on other things? A star, actors is star because we superstar or rather famous, right? It quite doesn't help us see full star on our own. Is it quite better to have a star is Jesus Christ in our lives? Because I just know that you want to be a star of your own show. But let us look at Jesus as our own star, as he lights upon our lives. Also, Balaam illustrates Jesus as a scepter or a rod. A scepter is an indication of authority. The one who is holding a scepter is the one who has authority over your life. A scepter indicates dominion, ruling over your life. And then this scepter, maybe Jesus holds it by nature because he is God. But I want us to remind ourselves that Jesus is holding this scepter because he earned it. He earned it because he was victorious when he died on the cross. And then he rose again and he triumphed over the sin. Jesus, he holds this scepter because he earned it with his perfect life on this earth. Jesus Christ holds this scepter because he died and resurrected. When I conclude, the in chapter 25, laying down. Ithi iBhayibhile onyana bakaSirayeli baqalisa ukuhenyusa as they were camping eShittim, right? Yeah. Bese labo bomama baqaliswa ukuhenyusa kwaSirayeli. Chapter 31, verse 16. Uzabona amazwi athi yabonani ngawo la athi ngelizwi likaBhelehamu amanezisa onyana bakaSirayeli kuYehova ngenxa kaPehori kwabakho isibetho ebandleni likaYehova. Ndizoyifumanisa that actually kwasekuqaleni uBhelehamu lo kwa ukuhamba oku kwakhe, kwa ukuthetha kwa oku kwakhe,
actually ibeqhutywa ngumoya ebengazenzeli ngokwakhe. uBalaam chapter 22 verse 19 la response yakhe uthi bana ukufika the second messengers uBalaam uthi khanihlale apha ke nani ngobusuku ndide ndiyazi into ayakuyongeza uYehova ayithethe kuyo. Now uBalaam is in a testing mode at this point. Into eyenzeka after verse 19 okanye after response esuka kuThixo ithi bana hamba ke Balaam when God was granting le nto ayifunayo. uBalaam seqhutywa ngoku yile job ayokuyenza phambi kokuba leyo nto ayifunayo is to get the job done. Actually akakuyo yonke le into eyenzekayo. And actually he humbled himself phambi kwesithunywa because ebebona an immediate judgment phambi kwakhe. Now the prophet Balaam, in this verse, this man is saying, who knows what can happen? Maybe I can curse them or I can't, but I will receive a big pay anyway and glory from King Balak. And everything will be all right next day. So this was Balaam paying a party. Ayasebenza, because when God bless, those people will be blessed. There's no one else who can curse them because they are blessed. So when Balaam recovered that, wayibona no aba bantu abakwazi ukuqalekiswa because uThixo kaSirayeli xa esikelele usikelelele ke. Now uBalaam came with plan B. Le ndoda ihambile and convinced the Midianites so that they could go and seduce amaSirayeli while they are at camp. And now yenzeka lento, and now uyenza uBalaam because uyabona that akanawo amandla kaThixo akakwazi ukumqalekisa uSirayeli. What is best? It is best ukuvumela uSirayeli one uThixo wakhe so that uThixo wakhe azimqalekisa uSirayeli. And Balaam succeeded in that. Bathe bakuseduswa ngama-Midianites baqalisa ukwakho immorality kwa-Israel okanye i-adultery, and adultery was exchanged with idolatry. And uThixo wavuka umsindo wakhe, and uThixo killed thousands of Israel. And Balaam succeeded in his plan B. Bekungake lo mazwi angasonela asincede ubomi bethu. Weird as Balaam was, but this man redirects us to the star. As weird as Balaam was, but this man redirects us to the scepter that Jesus is. Amen. Amen.